Жандос, не істеватсын? Іштіңе? А, Жандос, айтуға мұтып кеттім. Сені бастық іздеп жатқан. Бастық? Угу. Жарайды, мен барып айтайын анда. Жансе? Жансе? Не керек, не? Бүгін, хотя бы үйінген шарып салайыншы енді. Екенші бар басында отташ, қайдағы үйге шарып салған? Жарты жоғы әдін апарып салайыншы, хотя бы, Жансе? Бүгін маған менім жігітім сөз айтайын деп атырмын, мен тұрмысқа шығайын деп атырмын. Тұрмысқа шығайын деп атырмын? Кімге? Қайтесің кімге, дейді ғой, қайтесің кімге? Е, Жансе, тастап кетеді ол сен бәрі. Е, Жансе, тастап кетші бар, кет жоға бар дедім. Жансе, қойсай. Кет, мен сен қазір ұрамын. Ей, мен ұрамын дедім. Ей, Жансе, не правсың сен бәрі. Өзің не правсың. Сәлеметсіз ба, Жандос бар ма? Не істейсің, Жандосты? Бір жұмысым бар еді. Ой, сәлем, Жандос. Қалайсың, Асе? Но саған. Жансе. Жансе. А? Таныс қой, менің қарындасым Асе. Бүгін туған күні. А, қарындасың ба сенің? Жанса я. Асе. Туған күнімен. Рахмет. Жүр, Асе. Шығарып салай сен.